Les gourmands, alors اليوم je vous présente pizzeria ولاد 19 واللي بزاف منكم قالوا لي روحي tester les pizzas تاعهم، sachant que ma famille تاني راحوا وعجبتهم بيتزا تاعهم. نبداو ب l'endroit اللي عجبني بزاف، surtout les tables كيفاش جايين séparées، وهذه حاجة مليحة بزاف في les familles. Et voici le menu، عندكم un large choix، خيروا les ingrédients تاع la pizza تاعكم و la taille تاعها. Et voici les prix، ديروا capture باش تشوفوا مليح. La marguerite تبدا من 300 دينار، وكاين 2 saisons، 3 saisons، 4 saisons، و les prix généralement c'est 500 دينار، 600 دينار la pizza. يديروا ثاني des burgers et des tacos. مدينا la pizza ولاد 19 باش ندوقوا من كلشي، واللي فيها viande hachée، fromage، dinde fumée، ودينا تاني une pizza poulet sauce blanche، ومعروفين ب la pizza boisée تاعهم. واللي يبغي la pâte رقيقه غادي تعجبه بزاف هاد la pizza، parce que de base جاية بنينه وخفيفة بزاف. الفروماج اللي دايرينه تاني بنين. دقنا التاكوس والبرجر تاعهم اللي عجبنا تاني، mais je vous conseille تدوق les pizzas parce que vraiment vraiment بنان بزاف، surtout اللي يكونوا en bordure en fromage. Et voilà pour ولاد 19 اللي وصيتوني عليه وعجبني بزاف. Et pour plus de bons plans, abonnez-vous وعطوني تاني les pizzerias ولا les restaurants اللي يعجبوكم باش نروح نتستيهم انا تاني.